Komza. Maju. Njoni timizi zebana. 461. Wa Madjumwa, uyalizihi 46. Yao. 41. Namkaribuni nyi tengwa mwaridjiliya, namkaribuni nyi tengwa mwaridjiliya, sasa zaishi. Namkaribuni, nyi trengwa mwaridjiliya. Namkaribuni, nyi trengwa mwaridjiliya. Ndosa za heshima ohatru rimnikani. Wababa Ali Saidi tsi wa biyavu. Wanu wema wa makamu tsi wa barivu. Wahodari hane shuhudi hakika kwatsi wa halavu. Wazade wa Ali Saidi. Bismillah. Kwezi trengwa djitukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، kwezi watukufu, hawakala wakotsi nikiwao fundi wangu Abdusalami kwezi. Si hawakala. Hai? Na nikiwao nledaho etsanguju, okao kalibalao famiyi ndraru, oka ngapvo efamiyi ya Ziri Asmani, ngapvo efamiyi ya Limali, Itsandra mdjini, ngapvo efamiyi ya Twaibu Mali. Haizo kwezi, efamiyi nazikuru pvanu zo ndraru. Okao ze famiyi zo, waziwakiliwa ni wababa, na wadjomba, kawaida, nanu wandru pvoko wo warumishi, na ndo wana udahoni. Amge sinikwa amri, e amri iyo ndedjo djwa ni khalifu, okale kusudiyo, ndo utoyo ye amri pvoko ndo nanikiwa sho ndja itoyo hasibabu hukaya ngamina ujuzi au faswaha, ya udja pvanu na meizi pvokao Mnyezi Mungu wanika faswaha na udjo hamba, udjo uzamba. Sha, utsoto ye amri bahi, yedje tekeleze zo djo shinda, hamwa le daho lenye mwadudja. Ukao le daho lenye mwadudja hali kadhalika, litrendelwa ni wababa, na wadjomba, udja uwana wahe daho linu, mngoni mwao nde bwana harusi. Haizo, usiku wa leo ni kwezi, wananyasi mwangu hamwe kapitali yahe Mbule Mitsi, omdjini Ntsaweni. Mwadja hasibabu ya mze wahatru Alhadji Mhamed Said ho mdjini Ntsaweni. Ukao makazi yahe uka Farantsa. Sha hamba mze ukurundo pvanu, ho mdji hanyu hanyu. Dahoni hunu wamba ndo ola, ukao wayandisa zitrendwa hata leo, wadjoka wasule usiku wa maudu handza he Mnyezi Mungu, nibale mwana wetu mtre dahoni. Hunu mdjini kawaida leo, fomontsi mshwa, hondre masiwa hetu Arabu, one ndo shambwa hishiba. Ile mze kwezi. Haizo, Hamadi hanina hamba ukatsi ni kwa wakala, nle daho neze famiyi ndraru nazikuru pvanu. Famiyi zo zitrendela ni Alhadji Mehidja Ali, ukao nde mbaba yarwe jukumu wahe le daho ilo wakati ulo numu. Abo nde mbaba yatrendeya wababa walo baada, baadaye. Haizo ho utukufu wa Mehidja Ali. Lazima nona yawaniko wakala. Ngendi hime pvanu hauwazukuru wandru wa ndruma. Na uhamba izo pvo kaondo mzionao pvanu. Alhadji Mehidja Ali hadungwa ni emwananya Muhammad Mhudini. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Muhammad Mhudini. Udja mze wa Hamadi Limali ho mdjini, Itsandra mdjini, ikao nde Hamadi wa Limali. Wo nde mwananya wa almarhum Ahmad Ali Mali, ikao ndo mwinyi uzaya binti wa Hali Saidi. Yaka sababu usiku wa leo ndjule. Ukaya, e mwana wa binti wa Hali Saidi woyi, afuhamwa ntsi mbili, nande Mitsamihuli, nane Itsandra. Waka mbaba hahe hangu he Itsandra. Baada ya ruhumwa mze Hamadi wa Limali ngapvo Yunusa Hamidu, na Muhammad Mwinyi, ikao Muhammad Mwinyi woyi, mongoni mwa wababa pvokao, wo nde mndru ya miliki le daho la Mori la Haziri pvokao, Mungu na mrehemu. Mungu na mrehemu. Hauka ho hamuhantsiza le jukumu lahe le daho lilo, hamnika ye mwana hahe. Ngapvo fundi Abdurazaku. Ena bone. Na Muhammad, na mze Saidi Abudu. Wo wangeja mtsuzi. Mze Saidi Abudu pvokao, ngamumdjuwao, na Ibrahimu Mmadi, na Ali Mmadi, na Sule Mwinyi Wemani. Wontsi pia ngwao pvanu. Ngapvo shofera Hasani Wemani, Barufu Mmadi, Iliasa Abdu Siju. Ngapvo mshangama wa Islamu, ho mdjini Uziyo. Wontsi pia ngwao pvanu. Na mze Mmadi Ibrahimu Tsidje. Na Ibrahim Ahmada Mvulana Tsidje. Wontsi pia ngwao pvanu, ha? Na Umara Ibrahim Tsidje. Na wabone, wana Wadungwa na Ibrahimu Abdu Shakuru Tsidje. Udja Umar Abdu Itsandra mdjini. Wawo ndo wababa pvoko ndo wanika wakala udja pvanu, wadungwa pvadzima no wana hawo. Walola daho lilo pvoko maudu ndo wafikiri wadjwari wanike ze mamlaka zahe malaho ya. Wo mshangama wa hali, pvokao wo nde bwana harusi ndo dahoni hunu. Ngapvo Ibrahim Saidi Hamidu, ngapvo Mhadju Ahmed Yusuf, ngapvo Darwesh Daniel Yusuf, ngapvo Ahmed Muhammad Mmadi, na Hujati Ahmada, na Ali Abdu Musa, na Umuri Kari, Itsandra mdjini. Pvadzima nawo, wandru waliwana na wandru wawo, wo Saidi Mmanga, wo ndo wadjumba pvokao, ndo wenye daho lilo. Na Hasana Hali Mmadi ho mdjini Mwela. Na Alawi Saidi Zwafiri ho mdjini Tsidje. Na Ahmad Ali Mmadi Wela. Na Ahmad Abdurrahman Umuri, Madama Djiradonga. Yapvo Muhammad Saidi Bama, nyuma milima Mbonku, Saidi Manga, Saidi Muhammad Hatib, Msahadi Swalihi, Saidi Ahmad Mbaye, Mlangwa, na Maulida Swalihi. Ngapvo Muhammad Mwinyi, na Saidi Sule, Mitsamihuli Bangokuni, na Abdu Muhammad Ruma, na Haji Muhammad Ahmed Bangokuni, na Abdullahi Muhammad Uwe Hazal Hanihiro. Pvadzima nawo, hamo wana hawo, pvoko ndo wandru wawo. Wo Djumwa Ahmad Ali Mali. Pvao, wo nde mwanamme wa bibi harusi. Ngapvo Masudi Muhammad Twayibu, ngapvo Ismail Muhammad, Ismail Mahmudu, na Ahmad Muridi Aziri, Colonel Ahmad Ali Mali. Ngapvo Muhammad Mahmudu, ngamdjo msamihi ba, ntsina udjo kati zuko wandru mabana. Ngapvo Mbaye Muridi, na Abdurrahman Muhammad Twaibu, na Abu Muhammad Twaibu, na Elma Seli Bangokuni, Shira Ashrafi Muhammad Shakir, Shaheri Maulida Swalihi, Shiraki Ibrahim, Mbusuru Yunusa, Mavuna Ahmad Ali Mali, Mlezeni, Ahmed Hassani Limali, Wontsi pia ngwao pvanu. Sa pvanu wadja, wontsi pia ngwao pvanu. Ngapvo Yusufu Hamadi Dzadju. Ngwao pvanu wontsi pia, Yusufu. Mahmudu. Yusufu Hamadi Dzadju. Mwandjie. Itsandaya, ngapvo Yusuf Ibrahim Itsandaya, na Mhadji Hassani Mrwazi, Itsidje, Saidi Hassani, Tsidje, Itsandra mdjini, na Ibrahim Ali Ahmed, na Swifu Muridi Aziri. Haizo, wandru wao, na wazukulu pvanu, wotsi washashi, no wotsi wendji. Hauka iyo nde hali ya famille Londradji. Famille Londradji yotsoka na wandru wendji. Mngu ngudjo ibariki baki ne ndzaya. Hauka dja zinu hama ze ndola zinu, ndiza tsungi ze zontsi pia ze famille, zibarikiwe zika ha wendji. Haizo wandru wao wanika wakala ndjo dahoni hunu. Hamwale daho lenye mwadu dja pvokao, zikelekele. Mze wahangu, mze wahatru, Alhadji Saidi, Alhadji Mmadi Saidi, samahani. Yangu hamwale djidji la Ntsaweni, kapitali ya Hembude. Pvokao, nguna mbariki ha wendji ya mdjale, omndru mze bati manasi. Yadjari miliye hukale daho lintsi Ali Saidi basi. Sha ngasi wendji. Ngapvo, ngarombo Mungu Mwenyezi Mungu ake pvanu, yadjari miliye wabaki, hamwana mwe hamwana mdji. Haizo, Alhadji Mmadi Saidi, kwezi, holiho ndo wakala, ndo wandru wandruma, wandruma ndjile Alhadji Mmadi Saidi, pvadzima ne wananya, wamiliki wale daho lenye mwadu dja, na Mohamed El Aziz, na fundi Abdurazaku, na Msahazi Swali, na Ali Mbaye Uziyo, pvokao Ali Mbaye woyi, washi Uziyo sha Mwenyezi Mungu amubariki, ya ndola, ho mdjini Ndude, hauka Ndude ho ndo mdjini hapvo ha Saidi Mdauhoma, yaza Ali Saidi na Siti Saidi, pvoko ndo mdrumshe, nde binti wa Alhadji Mmadi Saidi. Amge yapvo, Ali Mbaye, Mwenyezi Mungu amdjaanlie azukundola, ho mdjini Ndude, hamwe familia ya Ali Saidi. Ola mi hamba Ali Mfaume, ha? Ola ndo ka Ali Saidi. Pvadzima na Saba haini djoko mwana na damba Ali Mfaume. Pvadzima na Himidi Djaye na Yusufu Iburwa Ndude. Wao ndo wababa wa hali daho linu. Pvadzima na wo wadjomba, ngapvo Ali Hamidu, Saidi Hamidu, na Asumani Ndikau, na Musa Djaye, na Saidi Muhammad Hati. Wandru wao ndo wandru washangiriya Alhadji Mmadi Saidi pvadzima no wananya na wazukulu pvanu. Ani wandru wadjomba, sha ngapvo wadjau. Emabwana harusi. Ikao, wandru watsunguzao re mdjiliana ha Ngazidja hamwe malaho ne midji. Ha utabaruku na furaha hamwe miyo. Na ndo wandru warondola wakati ulo nunu. Apvo ngapvo mwananyasi, bwana harusi, ngwadjo udjaanliya, wo mndru mle wa ndola, mahala pvoko nde ya djuhundra pvadzima ne mndru mshe wahe binti Dhahabu wa Ahmed Ali Mali, audjaanlie umri, na ndzaya, na abarikishe maesha, no uhayati wahawo. Basi Ali Saidi bwana harusi, adungwa pvadzima ne mwananya Muhammad Ahmada, na Mshangama Ali, na Rajabu Ali Mdauhoma, na Ismail Mahmud, na Rama Ali Hamadi, na Mbaye Saidi Mdauhoma, ho mdjini Ndude. Pvadzima nawo, wandru wawo, Mwenyezi Mungu awadjaanliya, wahundru ndzaya. Hauka mongoni mwa bahati. Mongoni mwawo, Mwenyezi Mungu awadjaanliya Ali Saidi. Mongoni mwa bahati nkuu pvoko yeka mwanadamu wa haivungu. Halola ha mwaho ushababi lihahe hahundru ndzaya. Basi Ali Saidi, Mwenyezi Mungu amdjaanliya ndzaya, haukaya, amdjaanliya mshe Mihimidi wadjaye, Hamdjaanliya Idi Amin Himidi Djaye, na Ramzu Ali Saidi, na Said Ali Saidi, na Ahmed Ali Saidi. C'est bon, c'est bon. C'est bon, c'est bon. Wapvo Ahmed Ali Saidi, wapvo Yunusa Mohamed. Wandru wana wa wandru wanu. Yapvo ngapvo wadjumbe wabaye hawo, wakao kawaida hina daba litsuhana wabaye, wa mze Mwinyi Bwana. Na mze Mohamed. Kwezi, amande hali pvokondo na dhukuru wandru pvokondo na rumiwao pvanu. She mndru kado vere hanya mihono. Angaliza hapo mbabara. Tsonesa ndo uka mwandoni ukaya usiku wa leo unu pvaha heshima, heshima yapvo kosi namba heshima twarabu. Basi, shinika wakala uwo nibaliye, hamwale daho, letsambo dju nibaliye, heshima yo djo daho ni unu. Niyere mze wahangu, Alhaji Ahmed Saidi, lazima ne famille jimla yenye Mwadudja. Ili djewonese furaha ne mahaba yahatru ne le daho lenye Mwadudja, holiho ripatsana hamwao ndola, Mngu ngudjo hibarikisha bakene za saya, sha wadjau riwonese efuraha ilo hamwe miyo hatru pvadzima nao, ukaya katsina zindji za uwambia, za uwarendeya, tsi ndo ukeza hatru ndo uka, madama rutole utsumba handani, rishukuru yeni kwa iyo, za pvili, nde miadi, ranikana, omze Mmed Saidi yahimamba ukaya lazima huya stehi ye miadi, ukaya tsi ndo miadi. Amge, edaraja iyo lazima shukuriye, oliho mze wahatru hatimizi, hahima utimizi miadi, yahatru ne daula. Apvo ngadjo ushukuriya kushile marahaba, na mwambia Mungu mze udamu. Apvo ngatsi mpa heshima zaidi, mbali yendje udahoni hunu, usina ushinda niyabe sifa zahayo, au kangwa djeliya, ajali matso yatsi, yasibazihe, shake hashiri, doona, ngaronao, heshima ya liwa ujawa, ikao mimi ngoni mwa jirani. Na apvo mimi ngoni mwa kwa horewa hunu. Apvo ngapvo Abdou Salam kwezi. Abdou Salam. Ngapvo mtsi uru mwa hangu sha unu tsini kwa amri, mange epva ngutsika udunga amri iyo. Haizo, tsi hauletsa, mana wakati ule pve, kamtsowa msamaha ndani, pvamwe le tengo linu, ikaizo na hamba pvanu, itsoka matokeo ya makalima pvokao, kadjastahiki niyambe pvanu, niyaregeze ukaya, yewo ndedjo hantsi nizambe, yetsi kusudi, walewe utsundo uru mwana nikiwao, sha wandru marundu mundje na beno ngodjema, ikandja shinda, almuhimu sanata, ntsitike ndezi mirungo mi. Yapvo ngeka, itsoka hamwe mirongo hangu kwezi. Watokea makalima mayi. Nano wandruma. Wakedjedjo kosa, ngamtsaha msamaha, nami mwanadamu, nami mndru wakoseya. Na wakati koso tsidama misha mngapvo haidaraja iyo, ngamdjo zidukaza apvo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد. السادات الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi watukufu wa Ngazidja wa ada na mila, kwezi watukufu wa Ngazidja wa marengwe, Kwezi watukufu wa Ngazidja wa ilimu. Tsihimisiwa pvanu kwezi mkongodjo nele daho la Inyamwaduja. Ikawe katsamba ndele daho la Inyamwaduja. Yapvo nde Al-Kaaba, ikawo ndo yanikiwa zela kile zahe le daho la Inyamwaduja. Hadji Mmadi Saidi Mfwahaya, oharumwa le djidji la Ntsaweni, oharumwa Embude. Yapvo, ilo ndele daho la Inyamwaduja, nde ismu ya Hadji Mmadi Saidi Mfwahaya, oharumwa e kapitali yahe Embude, ho mdjini Ntsaweni. Hadji Mmadi Saidi ikao, ngamdjo mwambiyani bo Wangazidja owatsohumdjuwa, uka Hadji Mmadi Saidi Mfwaha woyi, yinu nde mbabe ya mwando ilo harumwa Embude, haswa ndo mdjini Ntsaweni. Hadji Mmadi Saidi woyi, inde ngome ikao ndo ya wahe Mbude leo. Apvo nge leo eka hadja Ipvwani, hanikiwa dhwamana ya hwima yake ngome oharumwa mdji wa Ipvwani, oharumwa entsi ya Mitsamihuli, kifu nkaribu. Zimstahiki za bani mwa. Hoka Mbude, ye mbabe, Mbude, ye nguu, Mbude, ye ngome. Apvo nge apvo kadja Mitsamihuli, hanikwa ze ndrongoo izo, kifu nkari. Hadji Mmadi Saidi, hadja oharumwa entsi ya Mitsamihuli, haswatan ndo harumwa mdji wa Ipvwani, harengwa nele djidji djitukufu la Ipvwani, ne kabila nyitukufu ya Inyamwaduja, wamstakabadhisha zela kile zahe le daho la Inyamwaduja. Wo mdji wa Ipvwani pvao, wumnika wo kalimani no wakala waho mdji wa Ipvwani. Yapvo bo ngwahipvendza, e Mitsamihuli washukuriya, wo mdji wa Ipvwani wadjiviwa, le daho la Inyamwaduja, wafurahi. Basi baada yanikiwa zela kile zaho baba wahe le daho linu hadungwa ni Hadji Abdurrazak harumwa mdji wa Itsandzeni. Hadungwa ni Mohamed El Aziz, oharumwa mdji wa Ipvwani. Hadungwa ni Msahazi Swalih, oharumwa mdji wa Ipvwani. Hadungwa ni Ali Mbaye, oharumwa mdji wa Ipvwani. Hadungwa ni fundi Adinani Yusuf. Hadungwa ni Himidi Wadjaye. Hadungwa ni Ahmada Abdu. Hadungwa ni Isufa Iburwa ho mdjini Ndrude. Hadungwa ni Mze Abdu Iburwa ho mdjini Ndrude. Hadungwa ni Idris Abdillahi ho mdjini Tsawe. Wawo ndo wandru ikao Idrisi Sule. Idrisi Sule. Wawo ndo wandru ikao ndo waimiliya Alhadji Mmadi Saidi, oharumwa le daho la Inyamwaduja. Ikao wababa waka utawalishiwa oharumwa le daho la Inyamwaduja, waka utawalishiwa no wadjomba, wandisa Sayyid Hamid, wadungwa ni Athumani Mrikau, wadungwa ni Ali wa Hamidu, wadungwa ni Mbaye Shwaibu Ndrude, wadungwa ni Musa Djaye, wadungwa ni Kasimu Ali Wela Hamahame, wadungwa ni Mashuhuli Mrenda Yada ho mdjini Baghawi. Wawo ndo wadjomba ikao ndo watawalisha Mmadi Saidi no wahahe, wawanika wo baba wahe le daho la Inyamwaduja, wakela kile, wafunge le daho la Inyamwaduja, litsindjiye nkodo, litsindjiye fitina, litsindjiye ndrongoo mbi. Wadungwa yapvo owadjomba waka udunga Saidi Hamidu, uwo nde mabwana harusi watrendelwa ni Saidi Muhammad Khatibu. Wadungwa ni Mshangama Ali, wadungwa ni Alhamidi Mwinyi wa bwana, wadungwa ni Mbaye Saidi Ndrude, wadungwa ni fundi Mohamed Ahmada, wadungwa ni fundi Rajabu Ali Mdauhoma, wadungwa ni Maulida Mwinyi, wadungwa ni Ibrahima Djae, wadungwa ni Abdou Said, wadungwa ni a Docteur Idriss Saweni, Mougouni Mhadju, Mougouni Mhadju, Mougouni Mhadju, Ahmada Abdou Hahaya, Abdou Mmadi, Youssoufa Milani Nrude, Djambaye Mbatse Hamahame, Mwandji Ali Nzauze, Sayid Ali Hahaya, Kulasi Mohamed Wela, Shofera Mohamed Uziyo, Abdallah Ikoni, Rama Ali wa Hamadi, Mshami Himidi, Diyamini Himidi, Mohamed Ali Saidi Mandza, Mohamed Ali Saidi Mandza, Mohamed Ali Saidi Mandza, Badjuzi Humana. Ali Mohamed, Abdou Youssouf Mvulana, Abdou Youssouf Mvulana, Ibrahima Saidi Hamid, Youssoufa Léger, Bwana Harusi Ali Saidi Mdauhoma, Sheri Abdou Rude, Mohamed Ali Said, Ramzuddin Ahmed Ali Said, Sayid Ali Said Mandza, Sayid Ali Djimba Hahaya, Mshangama Swefu, Bangwa Nefsa, Mbaye Saidi Nrude, Maulida Swali, wawo ndo wababa, no wadjomba, nema bwana harusi kawo ndo wanimisa pvanu, ni ulinde bo Hadji Msahasi. Ah, fundi Rajabu. Halafu, rihimi ha ulindiya ndo. Rihimi pvanu ha ulindiya wo utukufu, udjo ulawa harumwa le daho la Itsambudju. Udjo urumwa pvanu bo Msahasi Swalihi, wawakiliwa oharumwa ze amri za Mihidjahi Ali. Mihidjahi Ali ikao hatsungulwa na ubaba wa mstahiki, walingana naye, yanikiwa ze lakile zahe le daho la Itsambudju. Haka ushangiriwa ni Mohamed Muhudini na mze Hamadi wa Limali Itsandra ya Mdjini, na Yusufa Hamidu, na Mohamed wa Mwinyi, na fundi Abdurazak wa Ingure Mwamili, Sayid Abdu Abdallah Duniani Mreme Bahi, Ibrahima Mmadi Mvuni, Ali Mmadi Sada Hamahame, Sule wa Mwinyi Wemani, Shofera Hasani Wemani, Barufu Mmadi Wemani, Iliasa Abdu Sijudi Mani, Mshangama Isilamu Uziyo, Saidi Ibrahima Mitwa Mihuli, Mze Mmadi Iburwa Hima Tsidje, Ibrahima Ahmada Mvulana Tsidje, Umari Ibrahima Tsidje, Musa Mbadjini Ntsorale Dimani, Mmadi Mwinyi Baraka Itsandra ya Mdjini, Ahmada Mrambwani Itsandra ya Mdjini, Ibrahima Ali Uziwani, Ibrahima Ali Uziwani, Djambaye Saidi Twaifa, Ahmada Kasimu Vanadju, Sayidi Manga, wo nde mdjomba wa mwando ya imili ya Mihidjahi Ali. Sayidi Manga, Hasani Ali Wela, Ahmada Ali Wela, Msahazi Swalihi, Muridi Aziri, Maulida Swalihi, Djumwa Ahmada Limali, Masudi Mohamed Twayib, Abdulkader Ahmada Muridi, Mbaye Muridi, Mohamed Fauzia, Alhadhiri Mohamed Ali, Mavuna Ahmada Limali, Koloneli Ahmada Limali, Ahmed Saplo, Shaheri Maulida, Shiraki Ali. Owabaki yapvo ngamdjo karadhi bale djwalitso. Hata usiku wasaya. Sha kwezi, tsihundru wo wakala wa Hadji Mmadi Saidi, nele daho la Inyamwadudja, ni ulinde bo msahazi Swalihi, ndawe nele tengo djitukufu wadungana nalo. Nidje niwambiye ukaya, ngapvo shairi la kiarabu yamba ukaya, الدر يزداد حسنا وهو منتظم، ليس ينقص قدره غير منتظم. Lulu yo uzidi mazagazo yahayo, yeka ngerungwao ipvangiwa na maridjani. Sha yo ke puhesho shahayo, yeka kedjapvangiwa na maridjani yo lulu. Basi, Ali Saidi woyi, inu lulu harumwa mdji wa Ipvwani, inu lulu oharumwa le daho la Inyamwadudja. Iyo nde mana pvahe mihidja hiyo Ali yadja yaitsunguwa, yende yaipvangiye ne maridjani ya mwana dhahabu wa Ahmad Ali Madi. Harudi Wangazidja waka urongwa wamba ukaya, leo karidja djarasi mengalaya luna ritsindze. Ba ngaritsindzo ngalaya badjopa. Ba iyo yoke tswesa. Na yenda lamani yoke dja matruvu. Niyo yeka bweko dju yoke risi. Baso la sihala heya. Ne lara ndandale de pvahanu. Na sihila mrama holenga. Ilo ndo unya undja hindru lizorofa. Nane la lirenda mavwenje tsizirwa dji. Apvo nge Hadji Mmadi Saidi no wahahe msahazi. Wanamba nihwambiye ukaya, alhamdulillah. Wanamba nihwambiye ukaya, نعم المجيء جئت. Neema ya udja oharumwa le daho la Inyamwadudja, iwadjili ya leo wafungatsana ne Itsambudju, wafungatsana na mihidja ya Ali. Apvo nge kwadjaka wadjeni, hoka waka wadjuo mahala nikao ndo warenga Ali Saidi Mdauhoma, yakahenda yawale ye mbeu ya baraka yahahe. Apvo nge wadjoka na djazinu ngazidjo wadjili ya pvanu. Apvo nge waishiya, wapvosha marahaba, wakana twamanizo, wadjuo ukaya ngodjo wadjila he halini. Ngamfupviso, owangazidja waka urongwa wamba ukaya. Oha, ena mndru yarwa mzo, yetsopvoshelwa marahaba. Basi ye marahaba, Hadji Mmadi Saidi. Hadji Mmadi Saidi, yaye hantsiza mihidja ya Ali, yadje yamdjibu, ehali yamdjiliya pvanu. Hamwe hantsiza riali zihwi djana tsa zinu za mapesa, yarumishao harumwa Komori leo. Ngapvo riali 10000 tsa zinu, ndo wadzadze wa baraka, ikao ndo warwaya wa وما على الرسول إلا البلاغ المبين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولله التوفيق. Nyoyi, mnatsai, anda, anyo, atake hudja, ana, ana, na, kalitsola, fendo shukani. Ewa. Nge bane tsoyi ndo, matsaidi humlenge ka, bila usikani. Bana tsukani ni, anda hudja, bana. Assalamu alaikum. Salam. Zishaje mba saidi ya kubura banshatu mundru hadja shaka mina nzo tekeleza. Ewa. Mwanama wangu utawa. Ewa. Ka doho Parisa, ndo hube ho dahoni ya tuwawo. Elewa. Twaibu. Ntsikanze mwananyasi woyi Hadjali Yusuf, délégué Mpari, harimwa mdji wa Ivwani unu, yandjia harimwa kamera he mashuhuli ya mze wahatru wa Alhadji Meidjayali, alozao mwananyasi, yoke bwana harusi. Hadji Said, Hadji Said. Ho utukufu waho mdjantsa udjisa udja pvanu, ikawala ikaba, tsikandze mze woyi yandjia harimwa kamera. Wenyi, wandru walo Pari wadja mwone ukaya, aka ushuhuli. Salamu alaikum. Linde. 300.000. 51.300. 40. 50. No. 5400. Ewa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mwenyezi Mungu narikusudiye ndrongoo ndjema, zirunde sontsi na ikao urazima, shakuja pasa. Amina. Uyajelera ndo baraka de sontsi. Amina. Rilibeza rilawo, ritsike ngapatwa Mungu wetu. Enge, uma kameramani, leo ndo siku tukufu wahe shuhuli, ye shama, shona fungu, mabaki ya 15. Na ukara ngo 2000, ye shama nge jumoto mfanya hazi. Yandisa 2000. 2000 iyo rinikwa maguni 30 na rabizi 30. Lele fungu la mwando la shama. Rija, ye yahowa, sina mlo utso mshashi. Kanga rifanya ule nchi yako rino. Riripisha malisha ya ndove, rikahuliwa, rili. Yere hila ngarandzo mapesa. Yere nda mapesa. Ya hundru tsina Hamza, tsina Hawa, tsina Hofahari. Dari ya hundru riali 30, ye yahowa. Iyo nde ndrovi ya mdzadze bibi harusi, apishe shama shahahe. Haripisho mlo wo rili, rili nkwa mapesa ya rali, watso mashashi baro rasmi rada. Rija lelo, baada ripao mkate, sina ngoma. Inge rijo urwa rilo handu za bwana harusi. Ye ngoma iyo rireme, amonao, rihundru riali 51 300, ye mapesa wazao kuma bana. Tsanu, riali 51 300. Nao, bwana harusi, ende rirwaye, ende yarihitse nkara hatru, heli ya lazimu, ikangu habetsi. Engeke harazima, Amina. Atsipatwa wedzi, Amina. Ngwe arijelere ndo marangoni sontsi salama, eni jo para bora alione ha khairi. Yabwe mapesa rasara yangu na kuna mdzadze Juma, tundu 1000 euros. Na sa, jau, 110. Nuru 110, yende ngo vinengo. Wa Farantsa, yo 1100 euros. Yao mapesa ya kumba. Farantsa, wana hapa, ya 110. Ya 110, yao mapesa ya, na para karjano, anu bwana. Shayo ngoma na shahula, rapisha shoya kwa. Eke harazime tongwa. Abo zidwaze zimira. Abo zijana mengine. Tibode sana, tibode. Tibode hata kadone. Mwana dhahabu na mumone. Nitola usuda litsimone. Ali mwezi wa 14. Owazanza na wazione. Wasuzanza wazione. Dhahabu na limzidi mwanzane. رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، kwezi Waislamu watukufu, Wangazidja, wadjuwa mila. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wakati upviri mwindji, handani, handani, he lafudhi hangu nleda hapvo kondo la ndruma pvanu. Ngatsaho msamaha mwali shangwe linu kwezi pvadzima nleda holo la nyumwa dudja. Ndjumwa ere tari ya djihiri. Haukaya, hamada hali koso ntsipanga ra aminiyo ukaya kairizo mngwandzao, rahanizo mwanadamu wandzao. Nge apvo, kadjodjo shinda rifanye ndrongo, riharakishe ndrongo, holiho Mnyezi Mungu adjo hamba uka nge lazimu, akheri mbapvi. Amge haizo kwezi, hezi wadjinyi tukufu za hanyu, ngatsaho msamaha, pvatsi kusudi, sha iyo ndizo Mungu ya akahandza. Yeli kalima la mwando la hangu. La pvili pvanu, tsimi pvanu, hauka tsirumwa, mongoni mwami wadjiruma kwezi, nodjo udjitoha mwa libakiya ilo. Usiku wa leo unu, Mnyezi Mungu arinike taufiki ya utsanganyiha pvanu, akheri. Na Mlungu djo arandza usana shari, insha Allah, handza himu. Kawaida, wendji wandambuwao, ila ahli hangu, ka mi tsi mndru wahe janibu za bana mze wangu Pierrot ziki wangu, sha haina ndrongo ngizo na wenyo, nge apvo haina ndjo zitekeleza pvanu, ngamtsaho msamaha ka, tsitekeleza makalima pvoko kadjastahiki nizambe, hamwe ndrongo linu le daho linu, na be ukaya wandruma, pvadzima nami. Leba ne bono ye dino karongo siwao. Hayi? Kadja kusudi ndje pvanu ndje na be mirongo pvokao, kadjastahiki hamwe daho linu, nele tengo linu. Nge apvo mtekeleze sama za hangu izo kabla ya utekeleze makalima ya hangu. Nukta ya rondo wonesa ukaya, edaho la Itsambudju kwezi. Holiho, Mnyezi Mungu hatauza, e binti wa Hali Saidi, mda uhoma. Hamtauza hamo, ya, angu hamwali hole nyamwa dudja. Hamtauziziya mdrumshe uhauma, edaho la Itsambudju. Na singa, na mi ngamdjibiwa haku, haku, hauka zindri zadjoka ndjema, eka ndrongo dja zinu zidja, ondro wadjuhundrwa hamwa, e nukta pvokao, ndiyo Mnyezi Mungu ya amrisha. Na ndo utiye fungu. Ngoli mwizo, Mnyezi Mungu adjaanlia, alisaidi, ze ndrongo zinu zidjihiri, randzi kabula nga udahuni. Apvo sontsi pia rila waharara uka maudu, ila idungwa mbo kaba, maudu kanaso dunzo ndzia. Amfikira wasa hadjuwe mdrumshe ngumdjuwo, pvahe mdrumshe ngumdjuwo Ali Saidi. Haizo, edaho la nyamwa dudja, ila Itsambudju, wakao le daho la Itsambudju ilo, wakati ulo nunu wandru wa imilikiyo, mze wahangu, Alhaji Mhidjahi Ali. Wakao mongoni mwizo. Wauzuri pvoko hadjuhundru nu wakati unatso pvanu pvadzima nanyi. Sha renge wakala wa udjuhundra hamwe ze ndrongo zinu na hum handara mtsahe uka, wa mabungu ndo hena mtsahe. Alhaji Mhidjahi Ali, yamiliki le daho la Itsambudju. Wonde mbaba wa mwando wahe le daho ilo, ikao le daho linu hamada hali pvoko zaba mu owosoni hula, linu daho linu lipangwa ni mze, ni mbaye hangu mze Mbama. Ikao mze Mbama, mongoni mwa wandru mshindzi wahe le daho la Itsambudju. Ikao wakati ulo nunu, Idje waswili daraja ya dhahabu ya kudja ya lolwa ni, ya milikiwa ni Ali Said wakati zamba unu. Wadjo hamba ishe lengwa wile ziza. Sha mze wangu, mbaye hangu kwezi, mze Mbama kwezi. Haizo, edaho linu nikalimilikiwa na wadjomba, almarhumu, Murida hazi riko Mwenyezi Mungu namdjaaliye, uko pvanu yalala halala pvema. Sha wakati unu le daho ilo ngilo alimilikisha wadjomba hula wahaye, sha ngilo na wadjomba. Apvo kedja kapvo yalawa kapvatsi wandru ngapvo wandru. Haizo hwenda haraka, daho linu litawaliwa ni Mihidjani Ali na Muhammad Mhudini. Wandru wawe wakangwa odahoni iho, udja Mze Hamadi wa Limali. Eka ridja apvo, eka rivumbua Mze Hamadi wa Limali, ho mdjini Itsandra mdjini, iho ndiho Ahmada Ali Mali mkao ndo yanguha. Mwenyezi Mungu amnika riziki ya udja ho mdji wa Ipvwani, hamtsawuliza le daho linu, yadje hentsi mbeu yahe mbeu ndjema yaka, yadje rifanyiwa wakati ndo nungu. Ahmada Ali Mali hafariki, sha nge hama kadjalawa, hoka ngapvo mze wahatru Seibanu, ngapvo entsa ya ihantsi ilo wazi. Ngapvo emwana hawo Yunusa Hamidu, mwangoni mwa baba hali ya hulinu, ngapvo Muhamadi Mwinyi. Muhamadi Mwinyi pvokao, wo ndiye amiliki le daho la Mudi wa Hazi. Ka Murida Hazi kabla yadjafarwiwa, sha le daho ilo halilimilikisha mdrume na Muhamadi Mwinyi. Wakati ule nono makazi yahe ngo Marseille. Ngapvo fundi Abdurazaku. Fundi Abdurazaku, uwo hama nde hali pvoko sontsi pia ngaridjuwao, wapatana zintsa zo mbili. Haukaya fundi Abdurazaku, uwo halole mwana wa mze Twayibu. Na Twayibu Mmadi, apvo, wende mdjuhu waha, amunge apvo fundi Abudu, nge dahoni la Nyamwadudja, harudinge le daho la Isambudju. Ngapvo mze Said Abudu. Mze Said Abudu pvokao nde namna iyo, hali kadhalika, ngapvo Ibrahim Mmadi. Omdjini Mvuni, ngapvo Ali Mmadi, omdjini Salimani. Sada. Sada, samahani, ya Mahame. Ngapvo Sule Mwinyi, Wemani. Ngapvo Shofera Hasani, Wemani. Ngapvo Barufu Mmadi, Wemani. Ngapvo Iliasa Abdu, Sidju. Ngapvo Mshangama Islamu, Uziyo. Ngapvo Said Ibrahim, Mitsamihuli. Ngapvo Mze Mmadi Ibrahim, Tsidje. Ngapvo Omar Ibrahim, Tsidje. Ngapvo Ibrahim Ahmada, Mvulana. Mdjalizi, Mdjalizi. Mongoni mwawo, yapvo ibakela wa baba ikazapvo, wadjumba wa daho linu. Wamwende haraka. Yaani, ondo wana walola hali daho linu. Warende hama unu watuka wa baba, haura place wali wa baba. Wo Mshangama Hali, wo Ibrahima Saidi Hamidu, wo Muhajum Ahmed Yusufu, ngapvo Daniel Yusufu, ngapvo Ahmed Mohamed Mmadi, ngapvo Hujati Ahmada, ngapvo Ali Abdu Musa, Saidi Ahmada Yusufu. Wao ndo wana wa rilole ya wana embe ulo ya baba. Apvo warende ha wa baba. Ngadjo upande wa wadjomba, wadjomba hali daho linu, hama nde hali nahamba uka Muridi hamilikisha hali daho linu wadjomba, wo Saidi Manga, wo Hassan Ali Mmadi, wo mdjini Wela Msamihuli, wo Alawi Saidi Zwafiri, Tsidje, wo Ahmada Ali Mmadi, Wela Msamihuli, wo Abdurrahman Umur. Ikaridja upande uwo wa Abdurrahman Umur. Yangu mdjini Bandamadji la Doba. Uwo mwana wa mze Umura Mwandze. Ikao, wo ndo wabayi wahe le daho linu. She riziki yahe hama nde namna iyo, hamdjaaliya Bandamadji la Doba. Ngapvo Mohamed Saidi Mbama, omdjini Nyumamilima, ngapvo nkuu, ngapvo Saidi Mohamed Hati, Ngapvo mimi uzapvo Msahazi Swalihi, ngapvo Saidi Ahmad Mbaye, omdjini Bangwakuni, ngapvo Maulida Swalihi, ngapvo Ahmed Mze Mbaba, Bangwakuni, ngapvo Muhammad Mwinyi, Ibwani, ngapvo Saadi Sule, Mitsamuli na Bangwakuni, ngapvo Ahmed Abdu Muhammad Ruma, ngapvo Haji Muhammad Ahmed, Bangwakuni, ngapvo Abdillahi Ahmada Mbaye, Bangwakuni. Wana warumishi wahe le daho linu, pvukao ndo wandru warumwa wa mwaha haina djendo lontsi. Ngapvo emwana hatru Djumwa Ahmed Ali Mali. Ngapvo Masudi Mohamed Tayib. Ngapvo Ismaila wa Mahamud. Ngapvo Ahmed Muridi wa Haziri. Ngapvo Colonel Ahmed Ali Mali. Ngapvo Mohamed Mahamudu. Ngapvo Mbaye Muridi Haziri. Ngapvo Abdurahmani Mohamed Tayibu. Ngapvo Abu Mohamed Tayibu. Ngapvo Ilma Seri Bangwakuni. Ngapvo Ashrafi Shakiri Mladjao. Ngapvo Shaheri Maulida Swalihi. Ngapvo Shiraki Ibrahim Bangwa. Mbusu Yunusa Hamidu. Wandru wana wadhukuru pvanu. Ha ufupvi, wandru wenye daho la Itsambu djuhu wanakili pvanu. Ikao wandrumia le daho lenye Mwadudja. Le daho ilo, lele daho napvuha, sha wadja ho dahoni hunu, apvo ngapvo dahoni hunu, si ndo wababa. Onge wa, mongoni mwa wandru na warumiwao hamwa daho lenye Mwadudja, ngapvo Alhaji Mmadi Saidi, ho mdjini Ntsaweni. Ikao, wonde ya miliki le daho linu wakati ule nunu. Aswarafa. Mmadi Saidi. Mmadi Saidi, Alhaji Mmadi Saidi. Ngapvo mze wahangu Mohamed El Aziz, mongoni mwa wababa wa dahoni hunu. Ngapvo fundi Abdourazak, wababa wa dahoni hunu. Ngapvo Msahazi Swalihi. Ngapvo Ali Mbaye, omdjini Uziyo, pvokao karidja Ali Mbaye. Ali Mbaye woyi, wende shimidji wa Ali Saidi. Pvokao wakati ule Nur hamiliki mwanamshe wa Ali Saidi, omdjini. Na Ali Saidi woyi, Hamadi Ali. Hamadi Ali mkonga rabu wao. Ali Saidi woyi yapvuha ntsi mbili. Akapvuha ntsi ya Mbwankuu, ne Mitsamihu. Oka mze Saidi Mda Uhoma, yazaliye marunda yanu, wa Ali Saidi na Siti. Basi hapvo ho mdjini Ndude, ya Mbwankuu. Amgapvo tsi ajabu ika mwisho mze Ali Mbaye. Havumbula, hauka yende umbaba umiliki le daho ilo wakati ula unu. Ngapvo Himidi Djae. Himidi Djae. Mongoni mwa wababa watru dahoni hunu, waihantsi mbeu. Hauka, aihantsi mshabi na mwana heri. Yetiemi. Ngapvo Himidi nge hundahoni kadjala wakana mula, wesha. Ngapvo Yusufu Iburwa, omdjini Ndude. Ondo wababa ule huni hunu, rarumiwa, udjwa wadjomba, wo Ali Hamidu, wo Saidi Hamidu, wo Asumani Mdikau, wo Musa Djae, wo Saidi Hadi Hati, wao, ondo wadjomba uda huni hunu. Okao, na nafikiri ndo wazukula hamwa le katiba langu. Ikari waswili yapvo, wadjo vumbuwe mabwana harusi. Mabwana harusi. Bwana Ali Saidi, ukao, udauni hatru simtauza hana mapesa. Ukaya, Ali Saidi, udauni yosi karifunsa na hindru. Yo ndo maana ukao, Mungu mwoze shukura nkuu pvoko nga lazimu rizibe hamwe de habale nyimwa duja. Nimnye djailiya ya tsirohe yapvo, sha wadjawe hentsi ze mbeu, idjuka ndje Mohamed Ayi. Ngapvo Mohamed Ahmada, ngapvo Mshangama Ali, ngapvo Rajabu Ali Mdauho, ngapvo Ismaila Mahamud, ngapvo Rama Ali Hamad. Ha ufupvi, wo ndo mabwana harusi wahenda hule. Sha wadja ngapvo wana wa bwana harusi. Kangapvo Mshami wa Himidi wa djaye. Ngapvo Idi Amini Himidi djaye. Ngapvo Ramzu Ali Saidi. Ngapvo Said Ali Saidi. Ngapvo Ahmed Saidi, Ahmed Ali Saidi. Ngapvo Yunus Muhammad. Ngapvo hatimisha ni hatima yangu lini. Ngapvo wabaile da wahenda hulini. Wabaile wahenda hulini. Mzali wa Hamadi. Mzali wa Hamadi, wabaile wahenda hulini. Na mze mwinya bwana. Wandru waheli lida, wabaile waheli da hulini. Haizo kwezi. Sababu ntsina hamba shindru wantsu kamitsi shitru. Sha lusana, eka Mwenyezi Mungu anike taufiki, nitekeleze he namna pvoko ndo ndjushi. Haizo, wandru wotsurumiwao. Lile daho la Mtsangudju. Usiku wa leo nirika udjara mbe montsi, no kadjamba katsuwa mbe montsi hoka, ngarendeleyao handza ha Mwenyezi Mungu. Sha madama juzi riparwa ha Ngazidja, ritsanganyiha, ha ufanya djeleo lahe karamu inu. Ikao usiku wa leo ni pvudjuni pvanu, wadjusisa mbe, opasheniho, ohandza he Mungu, udjo djela mauduri zitsindzi. Watsike djo ufu. Emnge, usiku wa leo ni Wangazidja mlo pvanu, ba Wangazidja mbari wandru tsindza sawa shikwa pvaswa sawa, kwa mahala pvoko leo kapvana heshima, si hundru rihana heshima, ya djiwa he mfomotsi. Tsini kwa heshima tsa inu, yende nkandwa he mwana, hadja pvale hamwe le taro usiku wa leo. Dungana na zifaa, ntsina ukantsi nzi waze mtswambe nkandu basi. Ripvwe heshima iyo, hama nde hali mdjuwao, ukaya, ukadjamba hari heshima ufa wandzani. Iyo ndisho na bale udja pvanu ka, namna pvoko ndo Ali Saidi yadjo dahoni, ni mahaba yahe no dahoni. Kadja mseza nyandzo, wala karina msezi yazo, hauka katsina wambadili naye. Amgeri ka udjari rimvaze, kandu leo wende ya rande hamwe libangwe la Ivwani, yaonese mabani hanu wanashe wahe ukaya, ye mongoni, hauka sontsi pia, haina mndru ye mndru. Amge yapvo, haina mna yo kwezi. Ali Saidi, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya, hama nde hali nazamba, yakhatimishe ndo ze ndrongoo ndjema zinu, yende yake pvadzima no wananya mabani watrumwahe, yakao hamwe marengwe. Ntsu hamba ila wandru wadungu hamba ukaya, la wahamwa libe abi, wezo kazambwa, hauka pvanu, nge wao kwa watsi, ya vumbe seka djitu dola pvahinu. Nge yapvo, tusinje pvaho hamba, sha, ngu, ho daraja, uha daraja. Yapvo yindi mndru utekeleza nambe, haizo, na utsaha msamaha, kaizo na hamba pvanu, zitokea, kadjadjiba, nirenge msamaha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. السادة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العلي العظيم. سادة الكرام، kwezi, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi tsihimisiwa pvanu mkongodjo, msimbishiye bo Wangazidja, nele daho la Inyamwadudja, lakaudjiliwa nele daho la Itsambudju. Ikao le daho la Inyamwadudja linu lehantsiwa Alkaaba yambwao Hadji Mmadi Saidi, oharumwa e kapitali yahe Mbude, ho mdjini Tsawe. Hadji Mmadi Saidi, woyi bo Wangazidja. Woyi wandru ikao, wandru we mwishiya na wadje wamwone tsena. Oke imana le daho le, taukesi. Le daho la Inyamwadudja, laroha hata landjiya Mbude, lende latsunguwe mdrumme, yadje yatawale le daho la Inyamwadudja, wandjiya oharumwa wo mdji wa Tsaweni, walenga ze ntsanantsa za wo mdji wa Tsaweni hata watsunguwa e mwana mwanamshe wa Mmadikari. Wodjuwa iho waka hwenda, wodjuwa isho waka urenga. Wadja wamnika ze lakile zahe le daho la Inyamwadudja, wamba wendo Alkaaba ya utrendeya le daho linu, utrendeya wababa wala oharumwa le daho la Inyamwadudja. Haka kukantsi pvanu yalinde Hadji Mhidjahi Ali. Sha ngamdjo trende bo Wangazidja, nambe huka hadisi ya Kingazidja, yaka urongowa yamba ukaya, eka uwenyi udjuwa wafunga tsane imatsa. Ye zitrendwa ngazendao sawasawa. Uwo ndo mfungo wa ufungwa ko ufunguliha. Haremwa. Owapvandzi wa Shiarabu wakaudja ne mashairi yahao. Wamba, waheza hamba ukaya, الدر يزداد حسنا وهو منتظم. ليس ينقص قدره غير منتظم.